Daisy TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Inee gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Abana mbamenyete emechie ao ao, yatokana nomwana bw'omoiri, omwana omosubati omino, omwana omomura omino, omwana omokoyo oo namenyete enka yao, buna bono babungire chisukuru, omwana ochire labda ng'a tiga ache akwanie abairi, gose akwanie abasani, gose akwanie abana baria bao ase eng'encho ng'aki na abakegori baye. Yatokana ng'a inka iga aria chigasi nchire mbali mbali, yatokana ng'a chiombe nkorigererigwa chire, chingongo tenyu chire, okwabusa nkoro ororo, okoruga nkoro ororo, chigasi ne chinyinge kogenda roche. Yatokana ng'a omwana oyo ocha, noyio bwa omoiri, gose oyio bwa eamate gete, ocha kotarera abana bao, yatokana ng'a bono kwang'eire komokoria egasi buna omofanyikasi. Surely, gwatiga bono komo gokoria mwakoria omwana onde egasi, omwana omosinini ng'a nere okorisia chiombe, chiombe chiachire kwa abande, omwana omosinini nere okogenda roche, omwana ochire roche obunekire, omwana omosinini nere ogochia gotenya, orinire omote igoro obunekire, omwana omosinini ng'a nere okoruga riko, obokima bono bwabeire ekeni. Bono yatokana ng'a kwang'eire gokoria omwana oria egasi etari eyaye, yaani kwarora ng'a na omwana ochire obeire omoriku bono ase enka eria. Yatokana ng'a omorikwa oo, for example naro ororo, ochire mogondo, igo gakorwa mogondo arigereria chiombe, ng'a nere ogotebi ng'a genda otwe chinsiaga, omwana bono bwene achire ekiara. Ng'aki bono ochia gotebia abanyene ng'a omwana oyo namo omoro, ochia gokora gasi gete, embwa etari ochia yagokia by the way. Omwana, moire buna abana bao, ase eng'encho ng'a ekegori kiaye, gose mwana onde bwensi, tiga omokora buna omofanyikasi. Igo naki nkoboria iga ng'aki embwa eyio. Yokoria omwana egasi etari eyaye, enara eyio yogokora egasi ogokora omwana onde egasi buna na omofanyikasi oo, tegochiagokia. Naki ere nkoboria ng'aki embwa eyio, enara eyio, etabia eyio, tegochiagokia naki ere nkoboria ng'a inee, gaki igo mbuya? Inee!